Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Yaklaşık 7 ay önce, 7-8 ay önce kurduğumuz zeytinlerimiz var. Çok soru soruldu. Bu zeytinleri kurarken hani ne zaman açacağız, ne zaman yemeğe hazır olur, biz bunu açtıktan sonra suyunu süzeceğiz mi, dökeceğiz mi diye birçok soru geldi. Bunları aydınlatmak adına böyle bir video çekiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 7 aylık, 8 aylık hatta 1 senelik ya da geçen senenin zeytini de olabilir. Elimde zeytinim var. Daha önce 15 gün havasını almıştım. Daha sonra hiç havasını almadım. Dibinde suyu birikmiş gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yemeğe hazır hale getireceğiz. Nasıl getireceğiz? Hemen anlatacağım. Ne koyacağız, ne koymayacağız. Şöyle öncelikle kapağını açıyorum. Bakın hala içinde havası var. Şimdi eğer siz çok zeytin tüketen bir insansanız bunun hepsini şuradan keserek alıp soslayabilirsiniz. Biz bunun sadece yarısını soslayacağım. Daha sonra bitince diğer yarısını soslayacağım. Çünkü çıkarttığınız zeytin yaklaşık 20 gün sonra yumuşamaya başlar. Yani siz 20 günlük yiyeceğiniz zeytini çıkartın. Şimdi bakalım bunun içinden zeytini çıkartmakla başlayalım. Böyle bir kasenin içine suyunu boşalttım. Şimdi geriye kalanını korumak adına sadece yiyeceğim kadar zeytini çıkartıyorum. Zeytini kurarken ağzı biraz geniş olan bu şaşal şişelerine kurarsanız işte bu zaman işe yarıyor. İçinden zeytini alırken işe yarıyor. Yoksa böyle biraz daha oyalayıcı oluyor. Hiç önemli değil. Bu şekilde zeytin kurmaya başlayıp tükettiğiniz zaman dışarıdan aldığınız zeytinleri zaten beğenmiyorsunuz. Ve hemen renginin ne kadar farklı olduğunu göstereceğim. Daha önce soslamış olduğum zeytinim var. Yaklaşık 10 günden beri kullandığım ve sonu gelen zeytinim var. Onu da göstereceğim size bu videoda. Aklınızda hiçbir soru kalmayacak şekilde zeytin soslamayı öğreneceksiniz. Şimdi zeytinin bu şekilde içten çıkartıyorum. Kaba alacağım. Burada kalan suyu, zeytin suyunu tekrar içine boşaltacağım. Bakın bu zeytin suyu sayesinde zeytinleriniz korunuyor. Bu kendi öz suyu ve tuz. Başka hiçbir şey yok içinde. Zeytinleri çıkardım. Bu kadar yeter. Çünkü dışarıda da biraz zeytinim var çıkarmış oldum. Şimdi bu zeytin suyunu tekrar içine döküyorum. Zeytin suyunu içine döktüm. Ağzını kapatıyorum. Tekrar bunu ardiyama göndereceğim. Ta ki zeytinim bitene kadar. Bu zeytin bitene kadar aynı şekilde içinden zeytini çıkartacağım. Suyunu geri dökeceğim. Tamamen bitene kadar bu şekilde zeytinimi korumuş olacağım. Güneş almayan, serin bir ortamda durursa iyi olur. Bu mutfak dolabınızın altı olabilir, bir kiler olabilir. Bu şekilde zeytini uzun süre senelerce saklayabilirsiniz. Şimdi bunu kenara alacağım. Çıkardığım zeytinimi soslayacağım. Zeytinimi şöyle bir sudan geçiriyorum önce. Hiç zeytin yıkanmaz falan demeyin. Bu üzerinde şu an zeytinin acı suyu var. O acı sudan bunu bu şekilde arındırıyorum. Sadece bir suda bu şekilde beklettim. Eğer şeker hastasıysanız ya da tuzlu yemeniz yasaksa birazcık 1-2 saat hatta bir gece boyunca bile bekletebilirsiniz. Bakın zeytinlerde hiçbir şekilde yumuşama yok. Ben size yakın çekimle de göstereceğim. Ezilme, büzülme, patlama hiçbir şey yok. Hangi zeytin çeşidini kullandığımı, zeytini nasıl kurduğumu öğrenmek için şuralarda bir yerde kart bırakıyorum. Ona tıklayarak bu zeytinleri nasıl kurduğumu izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi zeytini sadece bir kere sudan geçirdim. Şimdi sosunu vereceğim. Şimdi öncelikle hangi yağ kullandığımdan bahsedeyim. Burada iyi bir soğuk sıkım zeytinyağı var. Burada da ayçiçek yağı var. Hangisini kullanmam gerekiyor sizce? Şimdi siz olsanız hangisini kullanırsınız? Zeytine zeytinyağı diyenler vardır eminim içinizde. Fakat zeytinyağının asidi çok yüksektir. O anda sofrada yiyecekseniz, yani buradan sofraya götüreceksiniz ve sofrada bitireceksiniz, zeytinyağı dökün. Ama soslayıp saklayacaksanız, yani dolabınızda 10 gün boyunca duracak ve oradan kullanacaksanız
ayçiçek yağı ile başlayacağız. Zeytinyağını sadece sofradayken dökebiliriz. Aksi takdirde zeytinyağı zeytininizi eritecektir. Şöyle 1 kiloluk kavanozu dolduracak kadar zeytinim var. Üzerine şöyle yemek kaşığı ölçüsüyle vereyim. 1, 2, 3, 4, 5 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ve mutlaka iyi bir fermente olmuş elma sirkesi. Bu ev sirkesi de olabilir. Evinizde yaptığınız bir elma sirkesi de olabilir. Elma sirkesi ne işe yarar? Elma sirkesi zeytinin tadını çok güzel damağınızda hissetmenizi sağlar. Fakat bir de zeytinin bir acılığı vardır. Taze zeytinlerde olur genelde 2 aylık falan açtığınız zaman bir acılığı olur. İşte o acılığı götürmek için zeytinin o siyah rengine kavuşabilmesi için şöyle elma sirkesi kullanıyorum. Ben üzüm sirkesi kullananlar da var ama ben onun tadını sevmiyorum. O yüzden elma sirkesi kullanıyorum. Şöyle 1, 2. 2 yemek kaşığı da elma sirkesi koydum. Şimdi gelelim çok kimsenin bilmediği zeytinin içine koyulan ve zeytine o muazzam sıkılığı veren malzemeye. Malzememiz şeker. Şöyle bir çay kaşığı, dolu bir çay kaşığı kadar şekeri şöyle üzerine serpiyorum. Ve karıştırıyorum. Zeytinimi şu anda sosladım. Buradaki şeker zeytinin acılık dengesini sağlayacak. Zeytin yumuşamayacak. En önemlisi bu. Kendine sıkacak. Bu benim son yıllarda öğrendiğim ve yaptığım bir zeytin soslama sistemi. Daha önce birçok şekilde zeytin sosladım ve denedim. Zeytinyağları, kırmızı biberler, kekikler. Elbette baharatlandırılabilirsiniz ama bence sofrada baharatlandırmak daha doğru. Şimdi gördüğünüz gibi zeytinimi hazırladım. Bu zeytinin rengini şöyle göstermek istiyorum önce. Bakın zeytinim henüz açık renk. Size bunun soslandıktan ve 1-2 gün sonraki halini göstereceğim. Daha önce soslamış olduğum zeytinimi göstereceğim. Nasıl karardığını göstereceğim ve nasıl yumuşamadığını göstereceğim. Şöyle size dikkatlice görmeniz için kameraya yaklaştırıyorum. Zeytinlerin rengi açık renk. Bazıları hatta böyle resmen krem rengi. Şimdi bakalım sosladıktan sonra ne hale geliyor. Bu arada bu seneki zeytinlerim gerçekten çok güzel çıktılar. Her sene bu kadar şanslı olmuyorum. Bazen güzel diye alıyorsunuz ve yumuşuyor. Benim size tavsiyem, daha önceki videomda da söyledim. Aralığı bekleyin. Havaların iyice soğumasını bekleyin zeytin almak için. Acele etmeyin. Kıvırcık zeytin alın. Kıvırcık diye satılan böyle büzüş zeytinler göreceksiniz pazarda. O zeytinlerden alın. Onlar böyle soslandığı zaman ya da kendi suyunu saldığı zaman kesinlikle yumuşama yapmıyor. Etli, büyük boy zeytin oluyor. O hepimizin mega zeytin diye marketlerden satın aldığı zeytini yapmış oluyorsunuz. Zeytinim tam 1 litre geldi maşallah göz kararıma. Şöyle 1 kiloluk kavanozu doldurdum. Bunu serin bir yerde de saklayabilirsiniz. Dolaba koymanıza gerek yok. Zeytinim hazır. İçine sosu arada şöyle karıştırırsınız. Sofranıza 1 gün sonra koyabilirsiniz. Bu sosladıktan sonra. Şimdi gelelim bunun 10 gün sonraki haline. Bakalım ne hale gelmiş. Bu zeytini 10 gün önce kadar kurdum sanırım. Tam tarihini hatırlamıyorum. Ama yediğim son sosladığım zeytinin sonu burada. Şimdi burada yeni sosladığım var. Arasındaki farkı görebiliyor musunuz? Bakın rengi kararmış. Bunda hala açık renkler var. Rengi kararmış. Ve hiç ezilmemiş. Onu da yakın çekimle göstermeye çalışacağım. Şöyle bir tabağa dökeyim. Bakın zeytini görüyorsunuz. İri, asla ezilmemiş. Hani yumuşamamış. Şöyle içini de göstereceğim. Birkaç tane göstermek istiyorum. Bunlar benim yaklaşık Aralık ayında, Ocak ayında kurduğum zeytinlerim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir yumuşama, bir ezilme, bir büzülme yok. Şöyle içini de göstereceğim. Hiçbir kanalda herhalde bu kadar detaylı zeytin soslama görmediniz. Çünkü ben de görmedim.
İnşallah işinize yarar ve inşallah faydalı bir video olmuştur. Videolarımı beğenmeyi unutmayın sakın. Kanalıma hala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bu ve bunun gibi birçok bilgili faydalı video için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Beni desteklemek için beğen tuşuna basarak daha çok görünürlük sağlayabilirsiniz. Şimdi bunu sofraya getirirken nasıl sosluyorum onu da göstereceğim. Şimdi sofra için şöyle bir karıştırma kabına zeytininizi boşaltın. Sadece birkaç günde tüketebileceğiniz kadar zeytin olsun içinde. Birkaç gün içinde tüketeceğiniz kadar zeytini, biraz zeytinyağı, biraz kekik. Bunlar tabi tam isteğe bağlı. Dilerseniz hiçbir şekilde soslamadan da götürebilirsiniz. Biraz da kırmızı pul biber. Çok yakışır. Karıştırıyorsunuz. Böyle bir zeytin kabına döküyorum. Böyle limonla birlikte sofraya götürebilirsiniz. Nefis zeytinimiz yemeğe hazır. İnşallah sizler de bu lezzeti denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.